Taumada na veitalanoa ga vakalekaleka ena vuku ni lakolako balavu a biu voli o Viti ena 25 ni Janueri 2019. Au a liu kina o yau, a ratou veikau tiko mai na tabacakacaka o Ratu Kadavulevu, na talatala tiko kina ni koronivuli. A gole yani na ilesilesi ena Caribbean me lai qaravi ena South Caribbean District ena Methodist Church of the Caribbean and Americas. A gole mai e dua na ivola ni kerekere me ra gole eso na italatala me ra lai veiqaravi ena loma ni MCCA. Ra veiqaravi taumada kina ena loma ni vica na yabaki sa oti na turaga na qase levu vakacegu Belize, turaga na qase levu vakacegu na italatala Ame e Panama, na vukevuke ni vunivola levu na gauna oqo, talatala Anil Ruban. Toka mai kea, gole tale ga yani eso ra tiko mai Jamaica, ka ra talanoataka na vua ni veiqaravi ka lai tiko kina na italatala Lorima Uluinaqaravau. Ra talanoataka na nona veiqaravi ena vanua oya, ratou liu kina o ira na noda qase ena vanua ni veiqaravi oya. Keitou lai tomana na lewe vica keitou gole yani ya ena imatai ni gauna ena South Caribbean District. Imatai ni lesilesi ena dua na yanuyanu, Saint Vincent and the Grenadines. Dua na gauna kacabote na volcano, ya na vanua veiqaravi tiko kina, imatai ni gauna e kacabote kina na volcano ka veiqaravi kina na 2 na yabaki 7 na vula. Na marama na radini talatala era qai tomani au yani ni oti e 5 na vula, au a liu taumada. Keirau a vakamau ena Centenary ena ika5 ni Tiseba 2017, oti a mani lakovi na ilesilesi e Ratu Kadavulevu. Ena gauna oqo sa keirau tiko ena yanuyanu na matanitu o Saint Lucia. Ena loma ni district na South Caribbean District e lima tiko na matanitu: Barbados, Grenada, Saint Lucia, o Trinidad and Tobago, vata kei Saint Vincent. O keirau, keirau tiko i Saint Lucia, na italatala Waisea Tavabulabula vata kei na italatala Leone Waqavanua rau tiko i Saint Vincent, na italatala Josefa Koroivueta rau veiqaravi tiko i Trinidad and Tobago. Au kauta tale tiko ga mai na vakanuinui vinaka na nodra noqu ivavakoso e Saint Lucia. Na marautaka ra soli keirau dredre mai. Sa ra taroga tiko ga se keirau na lesu yani se sega. Au tukuna ni qo e dua na vakacagicagi ni oti na 6 na yabaki. O yau sa 6 na yabaki, 6 na vula na veiqaravi tiko mai ena Caribbean. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Dabe tiko ena mataka ni siga edaidai, laga tiko na imatai ni sere. Au vaqo, au se sini guilecava sara ga e levu na qaqa ni sere, au sa nanuma vinaka tiko, dina ni oti 7 na yabaki na tiko tani yani ena kena lai qaravi na itavi. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou na veisusu vakayalo. Era tiko na turaga na italatala qase ni wasewase o Suva, era noqu italatala ni koronivuli na gauna au se vuli mai kina mai Bucalevu. Era noqu italatala qase ena wasewase ko Lautoka, au cavuti mai kina vakaitalatala. Era noqu italatala mai na wasewase o Lautoka, vaka kina na wasewase ko Davuilevu. Era sa balavu mai na nodra veisusu vakayalo ena noqu bula. Au raica tale toka ga na iliuliu ni sere, ra tiko na nomuni iliuliu ni sere, keimami a bau tu vata tu mai Lautoka. Tu na veika vinaka keimami vulica, tu tale ga na veika sega soti ni vinaka keimami sa biuta ena veisusu vakayalo era vakayacora tu na ratou na wekaqu mai Lomaiviti. Sobu mai nanoa, tiko na minisita ni vunilawa, ra vakarau tiko na lai Singapore, a caka tiko e dua na veiqaravi mai Namaka. Keirau lai sota tiko. Keirau sota tiko na veisusu vakayalo. Ka dredre na tu mai vanua tani, vakabibi na vanua na vosa vavalagi, na itovo, na ivakarau. Ia, dua na ka na veisusu vakayalo sa cakava na lotu vei keimami, keimami lai raica na dredre keimami sotava. Tauri keimami vinaka tu na veisusu vakayalo o ni vakayacora yani. Love is something that you give it away. Na gauna era lagata toka kina vaka e luluvu na lomaqu ena nodra veisusu vakayalo. Ia au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Dua na ka na nodra marau na lewe ni vavakoso, era dau vakatarogi Viti. Vaka era nanuma ni duatani na o keda i Viti ena veika vakayalo da lai cau kina. Era nanuma ni so vei ira oqo ra agilosi. Ni ra dau lotu, era dau masu, era dau veiqaravi. Ia au qai tukuna vei ira, sega, era tamata ga vakataki kemuni. Io, ena dua na gauna a liwavi Viti kina na cagi ni Yalo Tabu, cakacaka kina na kosipeli ena nodra bula eso era dau kana tamata. Au dau tukuna vei ira, keimami dau kana tamata, ni kakua sara ni cakava eso na ka ca de na votu mai kina eso na ivukivuki ni kana tamata ena neirau bula. Era sa dau veidredrevaki. Ia oti ya era sa qai dau raica vakamalua na toso ni veiqaravi, era kila, ia sa bula dina tiko na Kalou ena vanua ko Viti. Dua tiko ga na italanoa lekaleka, erau yaco tiko mai nanoa, dua na ka na neirau marau, neirau vakavinavinaka vua na Kalou, nona veivakauti, nona veimaroroi, e 21 na aua na vuka, e rauta ni rua na siga. Erau biubiu mai na siga Vukelulu, keirau qai kele mai na siga Vakarauwai. Erau vakavinavinaka vua na Kalou na nona veimaroroi voli mai ena neirau bula. Kerea meda sa gole vua na Kalou ena masu. Ni sa masu mada. Na nomuni yaco mai sa vaka na uca sa vakatubu bula vei ira sa malai. Na nomuni yaco mai Viti sa duatani na kena irairai. Na nomuni vakacabera na bula ki na vanua, ki na veiwekani, ki na neimami bula na lewe ni vanua oqo, me vanua sa qaravi kemuni ka dinati kemuni, ka maroroya ena veitabagauna sa oti yani, me vaka ni sa i kemuni na neimami itikotiko ena veitabatamata kece ga. Ni maroroi keimami me yacova na siga edaidai, dina ni tekivu liwavi keimami na cagi tokavuki ni gauna. So na ka e vou vei keimami ena ivakarau ni bula keimami sarava. Basuraki eso na ka ena loma ni neimami bula vakavuvale kei na bula vakaitikotiko. Ia keimami rai tiko vei kemuni, na Kalou ni veivakabulai. Na Kalou sa tudei tu na nomuni yalodina vei ira era sa yalodina vei kemuni. E kemuni tale ga na nomuni yaco mai, ni sa vakatubu bula ki na neimami bula. Ni vosa na Kalou keimami sa vakarorogo, dolava na yaloi keimami me keimami maroroya ka bulataka na nomuni vosa. Keimami cuva ka masu ena vuku ni yacamuni Jisu, na neimami Turaga, ko sa yaco me neimami iVakabula. Ra taro tiko na turaga na italatala veivuke, cava beka na iwali ni leqa? Tiko mai vanua tani, saravi tiko na levu ni veiveisau e tara na noda vanua. Na waigaga ni veivakamatenitaki. Tara na bula vakavanua, na bula vakaitikotiko, na bula vakamatanitu. Dua na ka au wasea tiko ena vanua ni veiqaravi, na kaukauwa ni vosa ni Kalou kei na kaukauwa ni cakacaka ni Yalo Tabu, ni rawa ni bulia e dua na vanua, e rawa ni bulia e dua na kawatamata ena itovo kei na ivakarau me rawa ni yaco kina na bula sautu, na bula veilomani, na ka a cakava na itukutuku talei, itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Ia e dua na ka dina, e sega ni dua e rawa ni vakacala. Ia na itukutuku ni veivakabulai e keda italanoa, ka italanoa vinaka meda dau taleva ena veigauna kece sara eda dau lako curuma tiko kina na gauna dredre. Da rogoca tiko na italanoa ni nodra sa tiko na luveda ena so na itovo rerevaki, so na ivakarau eda sa sarava e vakarau vou. A cagi sa liwavi vuravura ena gauna edaidai, na veika dredre kei na bula dredre, e rawa ni da dau raica lesu tale so na ka sa yalodina ka yalovinaka tu kina na Kalou, meda dau veivakatataki cake tiko ena ilakolako ni noda bula. E tukutuku i Jemesa ena siga edaidai, kau sureti keda ena ulutaga na matua vakayalo sa ivurevure ni cakacaka ni veivakabulai ni Kalou ena noda bula na tamata vakabauta. Na matua vakayalo. Ke dua na ka e gadreva ko Viti ena gauna edaidai, ke dua na ka e gadreva na lotu Wesele, e gadreva na tamata e sa matua na nodra bula vakayalo. Sega ni talanoa baleta ga ni a lotu mai na tukaqu, au mai lotu, au sa papitaiso, au sa tekivu lako curuma na siga dina, au sa lewe ni sere. Na ka e veivakauqeti kina o Jemesa, meda rorova na bula ni matua vakayalo. Katolu na irairai wasea toka o Jemesa ena Jemesa na kena wase e 5, ena tikina e 12 ki na tikina e 20. Na kena imatai e koto ena tikina e 12. A toka ena yasana e ra e tukuni toka kina, me io ga na nomudou io, Ia me sega ga na segai de dou cudruvi kina. Oqo na icavacava ni nona ivola o Jemesa. Kena ibalebale na icavacava ni nona ivola e dusi lesu eso na ka sa vola oti toka mada mai o koya ena vica na wase ni vola taumada. Na tikina e 12, e mai vakacavara tiko kina o koya e dua na ulutaga ka vosa tiko kina o koya me baleta na yame. Ena wase e 3, tukuna tiko o koya na yame e vaka na bukawaqa, e tete vakatotolo. Ia e dua na ka me baleta na yame e tukuna o koya. Kena imatai, na yame e dua na ka e dredre ni vakamanoataki. Ke wilika, e tukuni toka kina, na veimanumanu kila e rawa ni vakamanoataka na tamata. Eso e toka na nodra koli e rawa ni vakamanoataki. Na pusi, na qio, na gata, na cava ga na manumanu kila era tu e dela ni vuravura oqo, na laione. E tukuna tiko o Jemesa, era rawa ni vakamanoataki. Sa qai tukuna o koya, na yame duadua ga ni tamata, koya oqo sa dredre sara me vakamanoataki. Sega sara ga ni rawa. Na Kalou duadua ga. Na irairai ni matua vakayalo, na irairai ni dua e sa rawa ni lewa na Kalou na yamena. Sa sinai na nona bula ena veika vakayalo, sa itukuni ni lomana na yamena me tukuna ga na veika vakalou, na veika dina vakalou. Sa i koya na rairai ni matua vakayalo ka tukuna tiko o Jemesa, na io na io, na sega na sega. Raica na dodonu ni tamata sa solia ki na tamata ena gauna saka edaidai me ra tukuna ga na veika ra via tukuna. Sa raica na ivolamata na levu ni veitalanoa sa dau lako kina, na veika ra tukuna, na veika eda nanuma meda tukuna. Ia sa solia tale ga na irairai tabu saka yani ni tamata eda sa bula ena gauna edaidai. A raica na ivakarau ni vosa, na ivakarau ni veidokai, na ivakarau ni dua na vanua ena vosa e vakayagataki. Mataka nikua au dabe toka na nodra itikotiko na talatala veivuke, a rogo mai na vosavosa ca. Ra sa taubale yani, ra taubale sobu mai o ira na noda tabagone na mateni. Ia meda raica tale ga ena buturara ni bula ena veisiga na ivakarau ni vosa. E dua na ka e tukuna tiko o Jemesa, e vakananuma vei keda na titobu ni noda bula vakayalo ena dau saravi ena ivakarau ni vosa eda vosataka ni sa tukuna tiko na veika sa tiko e lomada. Ia na tamata vakabauta ena gauna bolebole oqo, meda vosataka tiko na cakacaka ni nona veivakabulai na Kalou. Meda vosataka tiko na veivosa ni yalayala kece sa tukuna na iVola Tabu. Sa dina ni da raica na ka dina sa tu. Ia na vosa ka vosa kina na Kalou ka yavavala kina na dela ni wai butobuto, na Kalou na Yalo Tabu, me tukuna me rarama mai, a sa rarama mai. Ke raici tiko na nodra itovo na luveda ni sa sega, vosataka tiko ki na nodra bula na vosa ni bula. Vakalougatataki ira tiko, masulaki ira tiko, cabori ira tiko vua na Kalou, tukuna tiko vua na Kalou, qo o ira na gone sa ra isolisoli mai vei kemuni. A tukuna tiko vei ira na vosa ni bula, me yacova ni yaco ki na nodra bula na vosa ni bula ni noda Kalou. Kemuni saka na wekaqu, ena mataka ni siga edaidai, na cava na ka o ni kila tu me baleta na dredre ni veika eda lako curuma tiko e Viti? Vei keda ena siga edaidai, me bula o Viti, me bula na yaloda. Gauna e bula kina na yaloda, na yameda ena tukuna ga na veika dina, ena tukuna ga na veika ena tara cake na bula, ena maroroya na bula, ka na vakataudeitaka tale ga na noda bula ni qaravi Kalou. Na ikarua ni rairai, tukuna toka o Jemesa, ni bula ena matua vakayalo, sa i koya na bula ni masu. Na sega wale ga ni masu na kena cavuti na kerekere vua na Kalou. Ia na masu ni sa ivakarau ni bula. Tukuna o koya, kevaka e dua vei kemudou sa vakararawataki, me masu tiko. Kevaka e dua vei kemudou sa tauvimate, dou lako kauta vei ira na iliuliu ni nomudou lotu me ra masulaki kemudou. A qai tukuna o koya, ia na masu ni vakabauta ena vakabulai koya sa tauvimate. Ia kevaka sa kitaka na ivalavala ca, ena sega ni cudruvi. Sa qai tukuna o koya, sa yaga vakalevu na nona masu gumatua na tamata yalododonu. Kemuni saka na veiwekani, ke da masu tiko ni da sega ni matua vakayalo, ena drakusi mai na duruda, e sega ni dua na ka ena yaco. Ena yaga me da vakadeitaka me da tamata lotu vakayalo vakaidina. Tabu saka yani, na lewe ni lotu vaKarisito e Viti, sega walega ni lotu Wesele, baleta sa yaga vakalevu na nona masu gumatua na tamata yalododonu. Vei keda saka ena mataka ni siga edaidai, na noda ilakolako ni bula ni masu sa ka bibi. Ia na masu sa ivakarau ni noda tiko vakararavi vua na Kalou. Tiko loma ni dua na vanua ra tamata vuku, ra vakaitutu lelevu, ra na ivavakoso. A vakaraitaka tiko vua na turaga na Vunilawa ni dua na itavi, noqu itavi ena loma ni veivula meu lai caka lotu ena bose yaco, na cabinet meeting. E lako tale ga lai qarava na cakacaka ni chaplain ena loma ni palimedi. Da lako yani ena vuravura oya, a raica tu o ira na vakoro, ira vakadoketa, ra vuli vinaka. Da lako tu yani, vei keitou qo, keitou lako sara mai na colo kei Vanua Levu. Au a lako tu yani, au sega ni vakaivava. Me vaka ga na ivakarau ni noqu bula dau tu e Viti, sega na vakaivava, sa mani lai voli so na ivava. Veisau vakalevu na draki ni bula, ia ni curuma yani na veivanua oya, na nodra vuku kei na nodra kila ka. Ia e duatani na vuku vakayalo koya e lako mai vua na Kalou. Na bula ni vakararavi ka kilai kina ni wali ni leqa e tu wavoliti keda, e sega ni rawa ni rawata e dua na ituvatuva vakatamata, sega ni rawa ni rawata e dua na ituvatuva ni matanitu, e sega ni rawata na ituvatuva ni dua na vanua. E rawata duadua ga na kosipeli ka veisautaka e dua na kawatamata mai na gauna butobuto kei Viti ki na vakacaberi vou ni tukutuku vinaka ena bolebole ni gauna eda bula donumaka. Na ivakarau ni matua vakayalo, na bula ni masu. Vei keda ena mataka ni siga edaidai, na masu ka koto kina oqo na noda dau veivakatusai, na noda kila ni da malumalumu ena noda ilakolako ka da kerea na nona veivosoti na Kalou. Na masu ni noda vakararavitaka na veika vakayago, na veika vakayalo, na veika vakasama kei na ka kece ni noda bula. Meda vakararavitaka tiko ki vua na Kalou levu oqo ena veika kece sara eda vakayacora. Au tiko so na gauna sa dau caka na bose, levu na ituvatuva dau tuvalaki mai. Sa qai dau kerea vei ira, ia sa vinaka kece na noda ituvatuva, sa kerea meda masu. Baleta na ka kece da cakava tiko na loma ni lotu, ena loma ni veika kece, ke sega ni tiko kina na Kalou, eda na oca wale ena ilakolako oqo. Eda na oca wale ena sasaga. Kevaka eda vakauta eso mera lai vuli, mera lai vulica na veika vakaivolatabu, ke sa sega ni tiki ni nodra bula na masu, na bula ni vakararavi, na bula ni vakanuinui, eda na oca wale ena ilakolako saka oqo. So vei keda sa rai oca wale ena ilakolako ni noda raica tiko na veika e tiko wavoliti keda. Tukuna tiko o Jemesa, ka veivakananumi tiko vei keda ena siga edaidai, sa yaga vakalevu na nona masu gumatua na tamata yalododonu. Me dodonu tiko na yaloda ki vua na Kalou. Me dodonu tiko na yaloda na ivakarau ni noda qarava na noda Kalou. Ena gauna au vakatikori kina na loma ni tabacakacaka, sa qai kerea vei ira, au sega ni kerea na nomuni veitokoni. Au kerea ga me matata na nomuni veiwekani kei na Kalou. Me dodonu tiko na yalomuni ki vua na Kalou. O yau na saga me dodonu na yaloqu ki vua na Kalou. Na gauna ga sa dodonu kina na yaloqu vua na Kalou, sa dodonu na yalomu vua na Kalou, da sa na vakanamata ena ka kece ga eda vakayacora, sa na qaravi kina na veika vakalou. Au vakaraitaka vei ira, so na gauna na lotu sa vaka na nodra cakacaka na dau ni politiki. Da vaqara eso meda duavata ena dua na ile. Da sa qai lako na cakacaka ni campaign, da kerekere. O yau sa varau tuvana tiko e dua na ituvatuva. Au sa vinakata tiko oqo. Dou veitokoni mai na wekaqu mai Lomaiviti. Dou veitokoni mai na wekaqu mai ka. Da sa qai muria na noda gaunisala vakavanua me da rawa ni rawata kina na veika ena loma ni lotu. Kemuni saka na veiwekani, ena bula na lotu ena nodra masu gumatua. Tabu saka yani na tamata yalododonu. Ena gauna drakidrakita, ena gauna bolebole kei Viti, e gadreva na lotu Wesele, e gadreva o Viti na tamata gumatua vakayalo, yalododonu me sema vua na Kalou. Sega ni vinakati na tamata dau vosa, dau vakamacala, me rawa ni rawa eso na yalo ni vavakoso me duavata na ile. Na ka e vinakati na tamata yalododonu e gumatua ena nona masu. Ia na masu ni tamata vakabauta sa vakabulai koya sa tauvimate. Tauvimate sa tu e Viti edaidai. Se tauvimate vakayago, se tauvimate vakayalo, se tauvimate vakavakasama. Na nodra masu na tamata yalododonu ena veisautaka na vanua oqo me vaka sa veisautaka ena veigauna sa oti yani. Ena veisautaka tale ena yacova na siga edaidai. Qo na ikarua ni rairai ni tamata matua vakayalo. Na kena iotioti saka e koto ena tikina e 20. Koto ena kena iotioti, me kila o koya oqo, o koya sa vakalesuya tale mai na tamata cakacala mai na nona ivalavala ca e cala, kina sa vakabula na yalo mai na mate, ena buluta tale ga na ivalavala ca e vuqa. Na iotioti ni rairai vakayalo ni tamata matua vakayalo e tukuna o Jemesa, o ira era sa rawa ni vakalesui ira mai, era sa vakacalai. Na lotu e dua na valenibula, e dua na vanua era tu kina era sa vakacalai ena vuku ni valavala ca. Na lotu e dodonu me vanua e rawa ni ra mai vakabulai kina, ni ra tu kina na tamata vakabauta. Lakolako na noda lotu ena so na gauna sa vanua era tu ga kina na agilosi. Ke o sega ni o valavala ca, qai o curu mai loma ni lotu. E tukuna toka o Jemesa, na gauna sa matua vakayalo kina e dua na isoqosoqo lewe ni lotu, na tamata cava ga e lako mai, ena ka e sotava ena boto ni vuravura ni valavala ca, rau na mai sota vata kei dua e mai tuberi ira, e mai susugi ira, e mai maroroi ira, ka vakalesui ira ki na dina ni vosa ni Kalou. Me ra kila ni o ira ena itutu ni nodra vakacalai, ia e sega ni o ira dina. O ira dina na irairai ni nona veibuli na Kalou kei na veika e rawa ni vakayacora na Kalou ki na nodra bula. Na lotu Wesele sa dodonu me tu ena siga edaidai. O ira era vakacalai vakalawa. O ira era tagi tu na yalodra ni cakacaka tu na vu ni ca kei na ivalavala ca ena nodra bula. O ira era sa yali mai na dina ni vosa ni Kalou, o ira sa tabutabu lotu, o ira sa kasere na nodra bula vakavuvale, o ira era sa curumi ira na veika eso sa tu ena gauna edaidai. Ena qaqa ni sere da curuma tiko oqo, e vinakata o Viti na tamata matua vakayalo. Sega ni vovodea, sega ni vakataratara ga na lotu, sega ni muri tu ga ena vakamumuri ni sa muri gota, muri o nona, sa da lako tiko ni lotu. Mo kilai koya na Kalou o qarava tiko. Mo veiwekani vata kei koya, ka mo tubu cake ena kalougata kei na titobu ni bula vakayalo oya. Baleta na nomu io me io, ni o sa vosataka ga na ka dina. Baleta na nomu masu me nona masu gumatua e dua na tamata yalododonu. Baleta e dau yaga vakalevu na nona masu gumatua na tamata yalododonu. Ka kena iotioti, ka tukuna toka o koya, o iko rawa ni o vakalesuya mai na nodra bula era vakacalai. O na vakabula na yalodra. O na ubia tale ga e dua na ibinibini valavala ca levu ena veika ena veivakarautaki kina na Kalou. Sa kena ibalebale vei keda ena mataka ni siga edaidai, o Jisu, na kosipeli ni tukutuku vinaka kei Jisu. Na cava e kauta mai ko vuravura kei na kena dredre, e rawa ni da vakacabera vou tale ena lomadra kei na yalodra na lewe ni noda vanua. Se mani vakacava na titobu ni tatara ni waigaga ni veivakamatenitaki, se mani vakacava na dredre ni veivakarusai ni bula ivalavala ca, na Kalou ka vakabulai Viti ena vakabulai Viti tiko ga. Meda yalodei, meda matua vakayalo ka vakacabori keda vua na Kalou. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, me vakalougatataka na Kalou na nona vosa sa wasei vakalekaleka vei keda ena mataka vinaka nikua. Eda sa masu. I Jiova na Kalou, keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula na dauniveisusu vakayalo era dabe ena siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nomuni sa liu, o ni sa muri, o ni sa vakataudeitaka na bula. Ia ni vakataudeitaka tiko na lewe ni vavakoso oqo ena Centenary, na lewe ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, me yaco na matua vakayalo, me yaco na vosa sa bulibuli ka vou ena neimami vanua. Na io na io, na sega na sega. Me yaco na bula ni masu, baleta o ira era sa masu gumatua, na nodra masu gumatua na yalododonu sa yaga vakalevu. Keimami kila e levu vei ira era bula tiko ena siga edaidai, e levu era sa bale mate yani, ka keimami kila ni keimami na kena ikuri ena ilakolako oqo. Keimami masulaka tale ga, levu era sa yali, levu era sa vakacalai ena ivakarau ni nodra bula. Ia na matua vakayalo sa i koya na bula ni tamata vakabauta e rawa ni vakalesu yalo tiko vei kemuni ena veigauna kecekece ga. Vakalougatataka na nodra bula na dauniveiqaravi ena loma ni Lotu Wesele, loma ni vavakoso lewe ni lotu. Drodrovi ira na ilumu mai lomalagi. Sa cuva ka masu ena vuku ni yacamuni Jisu, na neimami Turaga, ko sa yaco me neimami iVakabula.